די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף קנ"ב, אונז האלט מיר ביי די גמרא איתמר, זאגט די הייליגע גמרא, די גמרא ברענגט א מחלוקת אמוראים בנוגע א שכיב מרע וואס האט געגעבן א מתנה און ער האט געמאכט א קנין, איתמר אונז האבן געלערנט מתנה שכיב מרע, א מתנה שכיב מרע. בית יוסף זאגט שוין אז א מתנה שכיב מרע מוז נישט מיינען ער איז שטערבליך קראנק, זאגט ער ער ליגט קראנק אויפן בעט און ס'דא ער האט צדדים אז ער גייט שטארבן, זאגט אזוי ווי מתנה שכיב מרע וואס וואס האט אוועק געגעבן, שוין זען וואס די וואס פונקטליך מען רעדט דא, ס'הייסט ס'שטייט נישט בפירוש אין די גמרא מען רעדט דא, ס'דא צוויי זאכן וואס שטייט נישט בפירוש אין די גמרא, שטייט נישט צו מען רעדט דא אז ער האט געגעבן כל נכסיו צו מקצת נכסיו, דאס האבן מיר שוין פריער אנגעהויבן צו רעדן אביסל דערפון, און ס'שטייט אויך נישט בפירוש אין די גמרא. צו צו וואס איז די נקודה דא? די נקודה דא איז אז שכתב בה, וואס שטייט דא אז וואס שטייט אריינגעשריבן אין שטר מתנה אז שכתב בה קנין אז מ'האט געמאכט א קנין סודר, יא? איז די ווארט איז אז ווייל ס'שטייט אריינגעשריבן אין די שטר, אדער לאמיר זאגן אפילו שטייט נישט אריינגעשריבן אין שטר, די עצם זאך איז ווייסט מען אז אז די מתנה איז געווען מיט א קנין, דאס אליינס דארף מאכן די נידון אנדערש, יא? סאו די שאלה איז, ביידע נקודות דארף מען דן זיין, די רשב"ם האט א מהלך אין דעם, תוס' האט א מהלך אין דעם, עמיר זעהן שוין, לאמיר זעהן די גמרא, איתמר מתנה שכיב מרע שכתב בה קנין, בי רב משמיה דרב אמרי, בית מדרש פון רב האבן געזאגט בשמו, דאכט זיך מיר די סיבה וואס עס ווערט אזוי אראפגעברענגט בי רב משמיה דרב אמרי איז ווייל דאס זעהט אויס אזוי די מסורה איז געווען אז די מחלוקת וואס איז געווען איז פון רב און שמואל וואס מ'זעהט דא איז געווען א מחלוקת וואס נאר שמואל'ס שיטה האט מען נאר געוואוסט אין בית מדרש ווען רב האט שוין נישט געלעבט, יא, און אזוי ווי ס'איז וויכטיג צו וויסן די נקודה אסאך מאל אויב מחלוקת זענען ווען מענטשן האבן נישט געלעבט מיינט אז ס'איז בעצם נישט קיין עכטע מחלוקת, ווייל קען זיין אז כ'רעד לגבי הלכות וויאזוי מ'קען count ן וויפיל שיטות זענען דא, נאר ווען דו ווייסט ביידע האבן זיך מתווכח געווען קענסטו אוועקשטעלן ס'איז געווען א מחלוקת און איינער געהערט דעם צווייטנס טעם און האט מכריע געווען קעגן דעם, דא איז עס אונז שטעלן אוועק די מחלוקת, ס'איז בעצם א מפוברק'דיגע מינע מחלוקת אזוי ווי but okay, און למעשה זאג איך וועגן דעם מ'זעט מ'זעט אין די המשך פון די גמרא שפעטער מ'זען קלאר אזוי לויט איין גירסא אז ס'איז נאך די פטירה פון רב וואס מ'פלעגט פרעגן שאלות פון שמואל, יא אזוי האב שוין אמאל געשמועסט אז נאך די פטירה פון רב איז געווען אזוי ווי איז געווען אזוי ווי איז געווען איז דאך אלץ אנגעגאנגען ביי רב. זיי בני יואל אזוי ווי, און זיי איז ווייטער אנגעגאנגען, און זיי האבן אבער פארשטייט זיך די מעשה שמואל געווען זייער גרויס האבן זיי אילי אזוי ווי געפרעגט שאלות פון שמואל, איז געווען אזעלכע וואס זענען געווארן חסידים פון די ברך משה, געווארן גאנצע חסידים פון שמואל אזוי ווי, דאס איז רבי יודא, רבי יודא איז טאקע שפעטער געווארן ממלא מקום, נאכדעם געווען רבי הונא, וואס מ'האט געפרעגט שאלות פון שמואל אבער זענען נישט געווארן עכט תלמידים פון שמואל, און טאקע וועגן דעם נאך די פטירה פון שמואל איז זענען זיי האבן זיי געעפנט צוריק די בית מדרש פון רב אין סורא, מיט און ער האט ווייטער איבערגענומען. וואס איז מאכן מחאה? שטעלסט צו אזעלכע גדולי עולם. ניין ס'איז א משלים, משלים, נו. קודם כל ווי, וואס ווייסט ער פון די אנדערע, וואס ווייסט ער פון די גדולי עולם, וואס איז א גר, ער ווייסט עפעס, ווייסט בכלל, ווייסט נישט, ווייסט נישט. ס'איז גראדע א גוטע צושטעל האב איך געטראכט בשעת מעשה ווען רבי איז געווארן א שטיקל אנטי ציוני. למעשה, אקעי שוין, בקיצור לאמיר נישט מאכן ליצנות, כ'האב סתם געוואלט, כ'האב סתם געוואלט אביסל אויפוועקן די עולם, איז אבער למעשה די פשט איז, יא, בי רב משמיה דרב אמרי, פרשת חיי שרה, האב איך געזאגט אז איז בעצם די פרשה וואס מ'זעט די פאטריארכע בשלימות, פארוואס? ווייל טראכט אריין אין די גאנצע פרשה, די גאנצע פרשה איז עוסק מיט צוויי זאכן, יא בעצם די תוקף פון די גאנצע די מהות פון די פרשה, וואס ביידע האבן די זעלבע אופן וויאזוי מען באקומט עס, דהיינו ס'איז עוסק וויאזוי מען קויפט קרקע, וויאזוי מען קויפט א נחלה, וויאזוי באקומט מען עס מיט אסאך געלט, יא קודם זאגט מען ער דארף נישט קיין געלט און נאכדעם דארף מען זיי געלט, און נאכדעם מען קויפט א אישה, מען קויפט א פרוי, וויאזוי ווי דער אליעזר עבד אברהם קומט אראפ און ער קומט מיט אסאך געלט און ער וויל קויפן, קודם זאגן זיי ער דארף נישט גארנישט, איז אחינו בשרה, און צום סוף ווילן זיי האבן א געוואלד פון געלט. און און מען זעט קלאר אזוי ווי ס'איז איין אזוי ווי קידושין איז איין פרק די קנין האשה און די קנין הקרקע איז די קיחה קיחה משדה עפרון איז בשלימות אין די אין פרשת חיי שרה מען זעט אזוי ווי יא על כל פנים איז די מעשה איז איז די איז צוריק צו די זאך דא איז דא איז א מתנה שכיב מרע שכתב בה קנין איז בי רב משמיה דרב אמרי ארכביה אתרי ריכשי ס'איז כאילו אזוי ווי ער האט עס ער האט עס רוכב געווען אזוי ווי אויף צוויי אויף צוויי אזוי ווי. די רשב"ם זאגט אז די ריכשי מיינט מלשון רוכבי הרכש אין מגילת אסתר, יא, וואס ס'מיינט אזוי א מרכבה, יא, אזא וואגן, און בעצם מיינט אז דאס מרכיב געווען אויף צוויי ריכשי מיינט, אזוי די ערוך זאגט, אז דאס מרכיב אויף צוויי סוסים, אזוי ווי כאילו ער האט עס מחזק געווען מיט צוויי חיזוקים, יא, מיט צוויי שטארקייטן אזוי ווי, דהיינו, מ'מוז שוין מסביר וואס ס'מיינט, שמואל אמר שמואל זאגט לא ידענא מאי אדון בה, איך ווייס נישט וואס די פסק הלכה זאל זיין ביי דעם, מ'מוז שוין מסביר זיין ממילא וואס קומט ארויס. די גמרא מסביר אזוי, בי רב משמיה דרב אמרי ארכביה אתרי ריכשי, דהיינו, הרי כמתנת ברי והרי כמתנת שכיב מרע. ס'הייסט ס'האט ביידע ביידע מעלות, הרי כמתנת ברי שאם עמד אינו חוזר. אזוי ווי אז אויב איז עמד איז אינו חוזר, יא, און ווייל מ'האט געמאכט א קנין, יא, הרי כמתנה שכיב מרע שאם אמר הוייתו לפלוני איז הוייתו לפלוני, וואס וואס אויב ס'האט נאר א כח המתנת בריא וואלט ער נישט געקענט מקנה זיין, ווייל א אדם בריא קען נישט מקנה זיין קיין מלוה הפה, יא, ווייל מלוה להוצאה ניתנה מ'איז נישט בעין, מ'קען נישט מאכן קיין קנין חוץ פון מעמד שלושתן, אבער מ'קען אבער חוץ פון מעמד שלושתן קען מען נישט מאכן קיין קנין, יא, און ממש אדער א מלוה בשטר קען מען איבערגעבן די שטר, אבער וויבאלד דא איז געווען א מלוה הפה, מילא דאס העלפט די לשון פון מתנת שכיב מרע אז טאמער ס'איז א הלוואה עט עס קענען האבן א תוקף מדין מתנת שכיב מרע, יא. שמואל אמר שמואל זאגט לא ידענא מאי אדון ביה, שמואל זאגט איך ווייס נישט וויאזוי דן צו זיין די הלכה, פארוואס? ווייל ער זאגט אז וויבאלד בעצם האט ער דאך געקענט מקנה זיין מיט די אמירה אליינס, ער האט דאך געקענט מקנה זיין מיט די אמירה אליינס, ווייל דברי שכיב מרע כתובים ומסורים דמי, און ער איז געגאנגען און געמאכט א קנין, דארף מען חושש זיין אז שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר, קען זיין אז דער שכיב מרע האט נישט גומר בדעתו געווען צו אז עס זאל קנין זאל ווערן מיט די אמירה אליינס, און ער האט געוואלט אז וואס? אז ס'זאל גיין מיט א שטר, מיט א קנין סודר, יא, מיט די קנין סודר וואס שטייט אין די שטר, נישט מיט א שטר, ער האט געוואלט ס'זאל גיין מיט די קנין סודר וואס שטייט אין די שטר, ממילא איז דא א חשש אז ער האט געמאכט א קנין, איז ממילא וואס איז די פראבלעם? פראבלעם איז אז ער איז א שכיב מרע און ער טראכט שכיב מרע'דיג, ער בעצם וואס איז ער? ער איז א שכיב מרע, וואס ער וואס וואס וויל א שכיב מרע? שכיב מרע וויל בעצם, ער וויל נישט די קינד זאל יעצט זיין, ער וויל די קינד זאל זיין לאחר מיתה, יעצט נארמאל דברי שכיב מרע כתובים ומסורין דמי, שכיב מרע גיבט מען א כח, יא? אבער דא וויבאלד ער האט expressed ער וויל מאכן א קנין, יא? איז וויל ער נישט זיך פארלאזן כאילו אויף די אויף די אויף די מהלך, ער וויל גיין מיט די נארמאלע מהלך, אבער נארמאלע מהלך איז אין קנין לאחר מיתה, ממילא וועגן דעם זאגט שמואל אז וואס? אז אז די ממילא איז וויבאלד איינמאל די ווי די רשב"ם מסביר איינמאל די קינד איינמאל ער איז געשטארבן זענען די יורשים קונה די נכסים ממילא איז די מתנה נישט חל דאס איז די שיטה פון שמואל. אויף דעם גייט די גמרא פרעגן א קשיא אויף רב אויף רב ושמואל אויף שמואל איז דא נאך אפאר מינוט אויסרעדן אביסל די מחלוקת רב און שמואל יעצט אזוי ער זאגט שמא ווייזט דא על הצד מילא היינט וודאי איז אזוי די דין היינט איז שוין אזוי די דין יא למעשה אזוי למעשה איז דא דא א יסודות'דיגע מחלוקת צווישן רשב"ם און תוס' וואס מיינט א מתנת שכיב מרע שכתוב בו קנין. שיטת הרשב"ם איז אז די כוונה איז מתנת שכיב מרע שיש בו קנין מיינט אז מ'האט געמאכט א קנין סודר אויף די מתנת שכיב מרע, און די רשב"ם האלט ס'נישט קיין שום נפקא מינה אויב די מתנה איז עס שטייט אריינגעשריבן אין שטר אדער שטייט נישט אריינגעשריבן אין שטר, יא, צו ס'איז בכלל דא א שטר, די עצם שאלה איז די עצם זאך אז ס'איז דא א קנין, יא, דאס גופא איז גורם די מחלוקת צווישן רב און שמואל, צי די כוונה די קנין וואס כ'האב דא געמאכט וויל איך באקומען אויך די מעלה פון מתנת בריא און האבן אויך די מעלה פון מתנת שכיב מרע, וואס רב זאגט ארכביה אתריה ריכשא. אדער ניין, אדער ניין, ווייל ער האט געמאכט א קנין בין איך חושש אז אפשר האט ער נאר גומר געווען דעתו להקנותו בקנין ואין קנין לאחר מיתה. לויט רשב"ם, די לשון שטר אין די גמרא איז לאו דווקא, די כוונה איז אז ער האט געמאכט א קנין וואס מ'איז רגיל צו שרייבן א שטר, וועלכע קנין? קנין סודר, סתם קנין לכתיבה עומד, ממילא דאס מיינט אבער באמת די נקודה איז נישט די שטר. די זעלבע נידון וואלט זיין ווען ס'האט נישט דא קיין שטר, טאמער ס'איז דא עדות אז ער האט געמאכט א קנין און ער האט געזאגט ער האט געזאגט ווערטער ער האט געזאגט כדקצב ורמי בארסא, דאס איז די לשון וואס מ'זאגט ביי מתנת שכיב מרע, אבער למעשה האט ער געמאכט א קנין, זיין די זעלבע שאלה, מחלוקת רב און שמואל. תוס' פרעגט אויף די רשב"ם אז אויב מ'וועט זאגן אז וואס, אז במקום וואס א מענטש מאכט א קנין אן דעם וואס מ'שרייבט א שטר, איז אויך דא די מחלוקת פון רב און שמואל, יא אזוי קומט דאך אויס לויט די רשב"ם, ס'האט נישט מיט די אראפשרייבן די שטר, פרעגט תוס' וויאזוי וועט ער מסביר זיין אונזער משנה, די משנה אין דף קמ"ו עמוד ב' שטייט די משנה אזוי, שכיב מרע אשר כסה כל נכסיו לאחרים, כ'הער דאך ס'לויט די גמרא מסביר די משנה, נישט זאגן פריער מ'האט געזאגט א אנדערע פשט, שכיב מרע אשר כסה כל נכסיו לאחרים ושייר קרקע כלשהי, איז מתנתו קיימת, לא שייר קרקע כלשהי, אין מתנתו קיימת. פרעגט תוס' ממה נפשך. אויב די, זאגט ער, לאמיר זעהן, זאגט ער, די משנה לכאורה מוז מען דאך איינזעצן במקום וואס ער האט געמאכט א קנין, ווייל אויב ער האט נישט געמאכט קיין קנין, פסק'נט די גמרא דף קנ"א עמוד ב', אז מתנת שכיב מרע במקצת בעי קנין, איז ממילא פארוואס אם שייר קרקע כלשהי מתנתו קיימת? בעל כרחך מוז מען איינזעצן די משנה האט געמאכט א קנין. נו, אויב אזוי פארוואס שטייט אין די סיפא לא שייר קרקע כלשהי איז אין מתנתו קיימת? לכאורה, די תוס' מיינט צו פרעגן אז די קשיא איז שווער סיי לויט רב סיי לויט שמואל. לויט רב האט געדארפט זיין א דין אז אויב לא שייר קרקע כלשהי איז מתנתו קיימת דארף מען א דין ווי א מתנת בריא, ווייל לויט רב ארכביה אתריה ריכשא, יא? און לויט שמואל זאגט מיינט תוס' צו פרעגן, לויט שמואל וויאזוי העלפט עס בכלל די קנין, שמא לא גמר להקנותו אלא לאחר מיתה, יא? און ממילא וואס איז פשט אין די משנה, יא? און תוס' זאגט ס'איז א דוחק איינזעצן די משנה במיפה כוחו, ווי די גמרא שפעטער זאגט במיפה כוחו איז שמואל אויך מסכים מיפה כוחו אז דעמאלטס איז עס יא חל די מתנת שכיב מרע, ס'איז א דוחק איינצוזעצן אזוי די משנה, יא? אבער אבער דאס איז די קשיא וואס תוס' פרעגט אויף די רשב"ם'ס מהלך, און רשב"ם לכאורה וועט מוזן ענטפערן אז מ'רעדט טאקע במיפה כוחו, ער וועט נישט האלטן די דוחק וואס תוס' זאגט, כ'מיין מ'קען זאגן אנדערע תירוצים אבער דא זאגן בפשטות אזוי וועט מען דארפן פארענטפערן. פארענטפערן די רשב"ם, אדער ווי די רבינו תם, וואס תוס' ברענגט אין עמוד ב', ברענגט תוס' בשם רבינו יעקב, מיינט רבינו תם, אז טאקע דא א חילוק פון די רישא און די סיפא, די רישא רעדט מען, די דין פון כולו רעדט מען טאקע אן א קנין, און די דין פון מקצת נכסים רעדט מען מיט א קנין, יא ס'איז א שטיקל דוחק, וואס? ווי? די פריערדיגע גמרא מיינסטו? די פריערדיגע גמרא, יא, מיין טעם מ'געט זיך א עצה וויאזוי ס'קען שטימען די גמרא, בקיצור, איז איז דאס איז די מהלך, תוס' אין כתובות דף נ"ה עמוד ב' ברענגט בשם רבי יצחק בן אברהם, וואס דאס איז די ריב"א, די ברודער פון רש משאנץ, וואס ער זאגט אז די גאנצע מחלוקת פון רב און שמואל איז דווקא במקום שעשו קנין סודר, מיינט נישט, ער זאגט סתם, וואס סתם קנין איז קנין סודר, אבער אויב מ'האט געמאכט א אנדערע קנין, למשל חזקה, איז סיי לויט רב סיי לויט שמואל האט עס יא א דין ווי מתנת שכיב מרע, ס'האט נישט קיין דין ווי מתנת בריא לויט רב, און ס'איז נישט דא קיין דין פון לא גמר להקנותו אלא בשטר ווי שמואל, און ס'האט יא א דין ווי מתנת שכיב מרע, און ער איז מסביר, ווייל ווען זאגט מען ארכבי תרי ריכשי דארף מען געמאכט עפעס א שטארקע קנין, למשל קנין סודר, קנין סודר הייסט א שטארקע קנין, ווייל קנין סודר איז אייביג קונה גלייך, דארף נישט ביז מ'גייט מאכן די מעשה קנין, מ'איז שוין גלייך קונה, איז דעמאלטס דא די גאנצע מחלוקת, במקום ס'מאכט א געהעריגע קנין, איז פשוט אז ער מיינט זיך נישט מער ווי משתלט זיין אויף די קרקע, און ממילא פארלירט עס נישט די מעלות פון מתן שכיב מרע, ממילא דאס, און דאס איז די אופן וואס ער וויל איינזעצן אז די משנה רעדט זיך בכהאי גוונא. אקעי, איז לאמיר גיין דא אין די סוגיא, זאגט די גמרא אזוי, איז איז פרעגט די גמרא א קשיא, והא רמי דרב אדרב ושמואל דשמואל, פארוואס? ווייל דשלח רבין משמיה דרבי אבהו, רבין איז דאך געווען פון די נחיתות און די טראגערס און די ברענגערס משמיה דרבי אבהו, אז רבי אבהו האט געזאגט אזוי, הוי יודע, זאלסט וויסן, ששלח רבי אלעזר לגולה, אז רבי אלעזר בן פדת האט געשיקט צו גולה צו בבל משום רבינו בשם רב, דאס ווייס איך רבי אלעזר בן פדת איז בעצם געווען א בבלישער וואס איז ארויף געגאנגען קיין ארץ ישראל, געגאנגען לערנען ביי רבי יוחנן, בעפאר דעם האט ער געלערנט ביי רב, און נאך איז ער געגאנגען לערנען ביי רבי יוחנן, און שפעטער איז ער געווען דער ממלא מקום פון רבי יוחנן, ער איז געווען דער מרא דארעא דישראל, איז על כל פנים, איז רבי אלעזר בן פדת האט געשיקט שלח רבי אלעזר לגולה משום רבינו, און לכאורה רבינו האט שוין נישט געלעבט, יא רב האט שוין נישט געלעבט, נעם איך פריער געזאגט אז לכאורה ביי, וועגן דעם שטייט ביי רב ווייל רב האט שוין נישט געלעבט, שכיב מרע שאמר כתבו ותנו מנה לפלוני, ומת, אין כותבין ונותנין, אז שכיב מרע האט געזאגט כתבו ותנו מנה לפלוני ומת, אין כותבין ונותנין, פארוואס? ווייל שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר, נאר ווען מ'וועט אראפשרייבן די שטר, ואין שטר לאחר מיתה. ואמר רב יהודה אמר שמואל, רב יהודה נאך זאגט בשם שמואל, אז הלכת הלכה איז כותבין ונותנין, אז מ'שרייבט יא און מ'געט עס יא איבער, איז דאך קשיא דרב אדרב קשיא דשמואל אשמואל, רב איז דאך ממש א סתירה, רב האט געזאגט אז וואס? אז שכיב מרע וואס האט געזאגט כתבו ותנו מנה לפלוני ומת האלט רב אז וואס? אז אפילו. אפילו וואס ביי כתבו ותנו לכאורה איז אפילו האט מייפה כח די שכיב מרע האט מייפה געווען כוחו פון די מקבל אז אז זאל זיין אויכעט א כתבו ותנו נישט נאר זאל זיין סתם דברי שכיב מרע דעמאלס זאגט ער אז אפשר לא אפשר לא כתב להקנות אלא מיט די שטר ואין שטר לאחר מיתה מה שאין כן ביי אונזערע סוגיא ועשה בו קנין זאגט ער פארקערט ס'איז קומט צו מחזק זיין זאל האבן סיי אין זיך מתנת שכיב מרע סיי מתנת בריא יא איז אין איז אין קשיא שמואל דשמואל שמואל איז סותר ווייל לענין שכיב מרע וואס האט מען געמאכט א קנין זאגט ער שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר, און דא ביי כתבו ותנו זאגט ער קען מען עס גיין איבערגעבן יא, ווייל וויבאלד די שכיב מרע האט געהייסן געבן מתנה מיט א שטר, זאג איך אז וואס מען קען עס גיין איבערגעבן, פארוואס קען מען עס גיין איבערגעבן, זאגט דאך שמא לא כתב להקנותו אלא, אז ער האט נישט געזאגט סתם דיבורים סתם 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 אמירה יא, זאגט דאך שמואל אז מען איז חושש אז אפשר וויל ער וויל ער עס דווקא מקנה זיין מיט די קנין יא, דא מיט א קנין שטר, אז ממילא וויאזוי שטימט וויאזוי שטימט די די צוויי מימרות, ענטפערט מיר דרב דרב לא קשיא, פארוואס הא דקני מיניה הא דלא קני מיניה, אז רב איז נישט שווער, פארוואס? ווייל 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 דאס וואס רב זאגט אז ארכבי תרי ריכשי רעכנט מען דווקא קני מיניה, דהיינו ער האט געמאכט א קנין סודר די מתנה, וואס מסתבר די כוונה איז צו מחזק זיין די מתנה אז זאל האבן אויך א כח פון מתנת בריא, מה שאין כן רב וואס ער זאגט לגבי כתבו ותנו אז אין כותבין ונותנין רעדט מען דלא קני מיניה, שכיב מרע האט נישט געמאכט קיין קנין, ער זאגט נאר כתבו ותנו, ממילא דעמאלטס איז יא שייך צו זאגן אז יתכן די כוונה זאל נאר חל זיין נאר נאכדעם, נאר נאכדעם וואס ס'איז כתבו ותנו, ממילא ווילאנג ס'איז שוין קיין כתבו ותנו, איז קען מען שוין נישט מאכן קיין כתבו ותנו לאחר מיתה. שמואל ס'איז אזוי שווער אז ס'איז שווער צו פארשטיין וואס בכלל די הוה אמינא פון די גמרא'ס שאלה, דער רשב"א איז מאריך ביי דעם על כל פנים שמואל דשמואל לא קשיא, שמואל איז אויך נישט שווער, פארוואס? ווייל די ווערטער פון שמואל אז וואס? אז שכיב מרע וואס זאגט כתבו ותנו איז כותבין ונותנין רעדט מען במיפה את כוחו, באופן וואס מיפה את כוחו, גמרא מז עמוד ב', אז ס'מיינט באופן. וואס האט ער געהייסן שרייבן די שטר וקניינא מיניה מותיב מתנתא דא, אליין א בעצם אזוי ווי זאגט מען אייביג ביי די כתובה, א בעצם מיינט ער שוין מיט די אמירה אליינס בעצם צו מאכן די זאך, און ער מיינט נאר צו מוסיף זיין נאך א קנין צו מער מייפה זיין כוחו, דעמאלטס איז שמואל אויך מסכים אז מען זאגט נישט שמא לא גמר להקנותו נאר מיט די קנין, פארקערט די קנין קומט מוסיף זיין אויף די זאך, און די גמרא גייט עס אראפברענגען ווי זעט מען שיטות פון שמואל, זאגט די גמרא יתיב רב נחמן בר יצחק אחורי דרבא, ויתיב רבא קמיה דרב נחמן, וקבעי מיניה, און וואס? וקבעי מיניה, און רבא האט געפרעגט פאר ר' נחמן, מי אמר שמואל שמא לא גמר להקנותו אלא בשטר ואין שטר לאחר מיתה, והאמר רב יהודה אמר שמואל שכיב מרע שכתב כל נכסיו לאחרים, אף פי שקנה בידו איז עמד חוזר, בידיעה שלא היה קנין אלא מחמת מיתה, יא, און פון די הוראה פון שמואל זעט מען אז וואס? אז אויב ס'איז געשטארבן לבסוף איז בעצם דער מקבל קונה, און מ'איז נישט חושש אז וואס אז אפשר ווייל ער האט געמאכט א קנין איז אין בדעתו להקנותו נאר מיט. מיט א קנין ווי א מתנת ברי, יא, און וויאזוי שטימט עס מיט די שיטה פון שמואל אז מתנת שכיב מרע שכתוב בקנין, זאגט שמואל אז מ'דארף חושש זיין אז שמא לא גמר להקנותו אלא בקנין ואין קנין לאחר מיתה, אויף דעם זאגט די גמרא ואחוי ליה בידו ואישתיק, זיי האבן געוויזן א סימן מיט די הענט, אזוי ווי מ'האט נישט מסביר געווען וואס, אבער געווען א סימן מיט די הענט, אדער רשב"ם זאגט שפעטער די סימן מיט די הענט איז געווען אזוי ווי אז דארט איז געווען א ייפוי כח, דאס איז צוויי פשטים אין רשב"ם, כי קם, ווען נאך וואס ר' נחמן איז אוועק געגאנגען אמר נחמן מצרי לרבא מאי אחוי לה, וואס האט ר' נחמן געמיינט מרמז צו זיין? אמר ליה האט רבא געזאגט, ער האט געמיינט מרמז צו זיין אז במייפה את כוחו, אז שמואל וואס זאגט אז דער מקבל איז יא קונה נאך די מיתת הנותן, איז ווייל מ'רעדט דא באופן האט מייפה געווען די כח פון דעם מקבל, און אזא מין אופן איז אויך שמואל מודה אז אפילו עס איז אסור בקנין איז די מתנה חל. זאגט די גמרא היכי דמי מייפה את כוחו, וואס איז דער לשון פון ייפוי כח? אמר ר' נחמן, אמר רב חסדא, בקניינא מנין מותר מתנתא דא, דהיינו אז אז כ'האב קונה געווען אז די קנין וואס איך מאך איז נאר מותר זיין די מתנה, יא, ממילא באלד האט מען מייחד געווען זיין לשון אז אז וויבאלד ער זאגט קלאר אז ס'איז נאר מייפה את כוחו, זאגט מען אז באמת איז זיין כוונה צו קונה זיין כתקנת חכמים באמירה, ווען מען לייגט צו די קנין צו מגלה זיין אז וואס איז ער געט עס בלב שלם, ער וויל עס מאכן מייפה זיין מער, ער געט עס בלב שלם, ס'דא א נידון דראשונים צו ער מיינט עס אויך מייפה זיין זאל אויך היינט האבן כוחות פון מתנת ברי, ס'דא א נידון דראשונים, ס'איז נישט אזוי פשוט אין ראשונים צו עס גייט היינט באקומען אויך כוחות פון מתנת ברי צו נישט, אנדערע זאגן ס'גייט זיין אזוי א מתנת שכיב מרע, וואס ס'מיינט נאר צו ארויסצוברענגען ווייל קנין נישט אייביג מיינט מען צוצולייגן א אנדערע אופן פון קנין, קנין קען אויך מיינען ארויסצוברענגען די שטארקייט פון מיין רצון צו די זאך, יא? איך מיין דאס איז א נידון ראשונים צו גייט, ס'איז א נידון ראשונים, די א גרויסע נידון ראשונים נישט אריינגיין, צו ס'גייט אויך באקומען היינט כוחות אין א מתנת ברי, אדער על כל פנים ס'זאל זיין א לעדזשיטימעט מתנת שכיב מרע, אבער דעמאלטס זאגט מען נישט אז ער מיינט נאר להקנותו נאר מיט די קנין, און ממילא ער מיינט א קנין לאחר מיתה ואין קנין לאחר מיתה, יא? זאגט די גמרא, פשיטא. די גמרא רעדט א נושא וואס איז צוגעבינדן צו די פריערדיגע נושא, פשיטא דדבר ברור אז וואס? אז אויב כתב לזה, א מענטש האט געשריבן, און איך וועל גיין מיט די מהלך פון די רשב"ם, כתב לזה, א מענטש האט געשריבן די נכסים צו איינעם א מתנת שכיב מרע, און ער האט געשריבן א שטר ראיה אויף די מתנה, אבער ער האט נאכנישט איבערגעגעבן די שטר, נאכנישט איבערגעגעבן די שטר, וכתב לזה, נאך האט ער געשריבן די נכסים פאר א צווייטע מענטש, יא, און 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 האט אים געשריבן א שטר ראיה, און ער האט נישט איבערגעגעבן די שטר. איז היינו דכי אתא רב דימי אמר, דאס איז ממש רב דימי האט געזאגט פון ער קומט פון ארץ ישראל אז ער האט איבערגעזאגט די מימרא קיין בבל דעתה כמבטלת דיליה אז מתנת שכיב מרע איז קען מבטל זיין ווייל זיי האבן שוין געהאט א גאנצע צייט אז מתנת שכיב מרע קען מבטל זיין די אנדערע מתנת שכיב מרע. וואס טוט זיך אבער כתב וזיכה לזה, און ווי דער רשב"ם לערנט ער האט מקנה די שכיב מרע האט מקנה די נכסים פאר איינעם ער האט אים געגעבן א שטר א ראיה אויף דעם ער האט אים געגעבן ער האט אים שוין איבערגעגעבן ער האט שוין מזכה געווען די שטר כתב וזיכה לזה איז אויף דעם זאגט די גמרא ער האט יעצט געגעבן פאר א צווייטן וזיכה לזה איז רב אמר ראשון קנה שמואל אמר שני קנה, יא, איז די גמרא מסביר אז דאס איז בעצם לשיטתו, רב אמר ראשון קנה, פארוואס? ווייל די מסירת השטר הייסט ווי א תוספת קנין אויף זיין מתנה, ווי רב האט דאך געלערנט אז ארכביה תרי ריכשי מיינט ער האט אויך א כח פון מתנת ברי אויכעט, מילא הרי היא כמתנת ברי, נו אויב ס'איז כמתנת ברי קען מען זיך שוין נישט צוריק ציען, יא? ממילא וועגן דעם איז די ערשטע, שמואל אמר שני קנה, ווייל שמואל זאגט דאך אז וואס? אז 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 שמואל זאגט דאך אז וואס אז אויב שכתב בקנין שמא לא גמר להקנותו לאחר מיתה, ממילא איז אויב אזוי איז דאך אזוי ווי א מתנת שכיב מרע, ס'איז נאך אפילו ערגער ווי א מתנת שכיב מרע, אבער על כל פנים ס'ארבעט נישט בכלל, ממילא וויבאלד ס'איז הרי היא כמתנת שכיב מרע, איז אוודאי האט עס דין אז כל שאילו עמד חוזר בו ממילא קען איך אלץ צוריק ציען. פרעגט די גמרא פארוואס דארף מען עס בכלל אראפברענגען ואיפליגו בי חדא זימנא, מ'האט דאך שוין געקריגט איין מאל אין די היינטיגע סוגיא, וואס דארף מען קענען אליינס מאכן די חשבון, ואיפליגו חדא זימנא מתנת שכיב מרע שכתב בקנין, די גמרא מסביר צריכא אז מ'דארף עס לאזן הערן, פארוואס ווייל דאי איתמר בהא די מחלוקת איז נאר געווען ביי די ערשטע מחלוקת וואלט איך קענען זאגן אז דווקא דארטן בהא איז קאמר רב, זאגט רב אז די מתנה איז חל נאך וחיים משום דקנה מיניה, ווייל למעשה האט עס געווען א קנין סודר, אבער הא ווען ס'איז כתב וזיכה לזה דלא קנה מיניה, די עדים האבן נישט מקנה געווען מיט א קנין סודר, און נאר זיי האבן איבערגעגעבן די צוואה וואס ער האט געשריבן אין די שטר, וואלט איך געקענט מיינען אז די מסירת השטר ווערט נישט אזוי נחשב א ייפוי כח, אימא מודה ליה לשמואל וואלט דעמאלטס מודה געווען צו שמואל, ואי איתמר בהא, און אויב מ'האט געלערנט די צווייטע מחלוקת האט ער געזאגט בהא קאמר שמואל דא האט שמואל געזאגט אז וואס? אז ס'האט א דין ווי א מתנת שכיב מרע און מ'קען צוריקציען ווייל ס'נישט געווען קיין קנין גמור, אבל בהך די ערשטע מחלוקת איז געווען א קנין גמור, אפשר איז אימא מודה לרב איז ער מודה צו רב, צריכא אויף דעם דארף מען האבן ביידע מחלוקת'ן און מסיים זיין די גמרא, די גמרא זאגט אז בסורא מתני הכי אזוי האט מען געלערנט אין סורא די מחלוקת צווישן רב און שמואל לגבי כתב וזיכה לזה, אבער בפומבדיתא מתני הכי די שיעור פומבדיתא האבן זיי אנדערש געלערנט און דארטן האבן זיי נישט געהאט בכלל ווי דערמאנט א מחלוקת רב און שמואל זיי האבן אזוי געלערנט. אמר רבי ירמי' רבה שלח ליה מבי רב לשמואל, מ'האט געשיקט אין בית מדרש רב צו שמואל, ילמדנו רבינו, שכיב מרע שכתב נכסיו לאחרים, געשריבן אלע זיינע נכסים לאחרים, וקנה מידו, און געמאכט א קנין סודר, מהו, שלו ליה אין אחר קנין כלום, דהיינו שמואל האלט אז וואס? אז אז ער קען נישט מבטל זיין די קנין. געווען אז שמואל האלט אז באופן וואס וואס איז וואס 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 בנוסף באופן וואס איז כתב ומסר די שטר צו די מקבל בנוסף צו די קנין איז ברור אז וואס אז זיין דעת איז צו געבן די מתנה א כח פון א מתנת ברי און ער קען נישט צוריק ציען פון די מתנה, אזוי זאגט די גמרא סבור מנין די בני ישיבה געהאלטן אפשר הני מילי ס'איז דווקא לאחר אז אויב ער וויל געבן צוריק ציען און געבן מקנה זיין פאר א צווייטן אבל לעצמו לא אבער ווען ער וויל צוריק ציען ער וויל ווען ער ווערט געזונט און ער שטייט אויף און ער וויל צוריק ציען פאר זיך אליינס איז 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 דעמאלטס אפשר קען ער יא צוריק ציען, אמר ליה רב חסדא ניין כי אתא רב הונא מכופרי פירשא בין לעצמו בין לאחרים, פיין עד כאן.